banyak di antara kita mungkin sudah sering lupa atau bahkan mungkin uh, sudah tidak senang lagi dengan sirah nabawiyah dengan sejarah kehidupan kelahiran kehidupan dan perjuangan Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi terakhir rasul terakhir tidak ada nabi setelah beliau tidak ada rasul setelah beliau Para muarikh atau para ahli tarikh menyebutkan ada 124 ribu nabi dan rasul yang Allah utus dari Nabi Allah Adam alaihi salatu wasallam sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari 124 ribu nabi ada 313 rasul. Dari 313 rasul yang wajib kita imani dan kemudian kita yakini adalah 25 nabi mulai dari Nabi Allah Adam hingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dari 25 nabi kemudian Allah pilih dengan nabi tingkat kesabaran dan keikhlasan yang luar biasa yang disebut dengan ulul azmi. Oh nabi-nabi ulul azmi itu mulai dari Nabi Allah Nuh kemudian Ibrahim kemudian ada Nabi Musa dan ada Nabi Isa dan ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari lima nabi terbaik itu kemudian terpilih satu nabi yang paling baik di antara para nabi yang lain, yakni nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal, Yom Itsnin atau hari Senin, tepat ketika fajar shadiq. Subuh-subuh beliau dilahirkan dari seorang ibunda tercinta yang bernama Aminah bintu Wahbin dari Aminah Sayyidah Aminah ibunda beliau dan ayah beliau sudah wafat sebelum beliau dilahirkan yang bernama Abdullah bin Abdul Mufallib bin Hashim bin Abdimanaf bin Qusay bin Kilab bin Luay bin Ghalib bin Murrah bin Luay bin Ghalib bin, Ghalib bin Fihir بن مالك بن نضار بن كنانه بن خزيمه بن مدركه بن الياس بن مضر بن نضار بن الياس بن مضر بن نزر بن معد بن عدنان. nanti naik ke atas sampai kepada Haidar. Haidar itu putranya Nabi Ismail alaihi salam. Nabi Ismail alaihi salam itu putra dari Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Ibrahim naik kepada Azar. Nanti Nabi Ibrahim alaihi salam melahirkan atau punya dua orang putra. Yang pertama Ismail, Ismail yang melahirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada generasi yang kesekian. Yang satunya Ishak. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal. Rabiul Awal itu salah satu bulan yang sangat ditunggu oleh bangsa Arab Quraisy masa itu. Kenapa ditunggu? Karena dia masuk bulan musim semi. Rasul sallallahu alaihi wasallam kemudian setelah berusia 6 tahun, ibunda beliau yang bernama Aminah bintu Wahab diwafatkan oleh Allah. Maka lengkap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatim piatu. Karena ayah beliau wafat di saat beliau berusia enam bulan di dalam kandungan, ketika ibu sudah usia enam, beliau usia enam tahun wafat ibunda beliau. Selepas ibundanya wafat, kemudian beliau diasuh oleh datuk beliau yang bernama Abdul Mutalib. Setelah dua tahun diasuh oleh Abdul Mutalib, wafat Abdul Mutalib datuknya diambil oleh pamannya yang bernama Abu Talib. Abu Talib adalah ayah dari sahabat beliau, dari sepupu beliau yang bernama Ali bin Abi Talib. Dalam penjagaan Abu Talib inilah kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam masa mudanya beliau tidak pernah berhenti. Kenapa? Walaupun masyarakat Arab Quraisy masa itu tidak pandai membaca dan menulis, tetapi Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam diberikan kecerdasan intelektual yang luar biasa kepada Nabi. Walaupun beliau lahir dan besar di tengah-tengah orang di tengah-tengah orang ummin. Siapa orang ummin? Orang-orang Arab Quraisy di sekitar Makkah dan sekitarnya tidak terbiasa membaca dan menulis. Kemudian singkat cerita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bekerja kepada seorang perempuan, seorang saudagar kaya raya yang bernama Khadijah binti Khuwailid. Jujur Rasulullah luar biasa dan kemudian Khadijah tertarik untuk meminang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu kemudian Rasulullah menikah dengan juragannya dengan orang yang bekerja kepadanya yaitu Khadijah karena Khadijah binti Khuwailid adalah seorang perempuan kaya raya masa itu seorang saudagar besar seorang peniaga menikah dengan Khadijah usia beliau 25 tahun sementara Khadijah binti Khuwailid berusia 40 tahun masa itu kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi nabi dan rasul pada usia beliau 40 tahun Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu itu di Ghurhira, di Gua Hira? Kenapa Rasulullah menerima wahyu di sana? Kebiasaan masyarakat Arab Quraisy sebelum datangnya Islam, orang Arab Quraisy itu kebiasaannya itu melakukan tahannuts. Apa itu tahannuts? Menyepi di bukit-bukit, menyepi di gua-gua. Rasulullah bertahannuts bukan semalam, tapi Rasulullah bertahanus dari usia 27 tahun Berarti Rasulullah bertahanus selama kurang lebih 13 tahun lamanya Sampai kemudian pada malam bulan Ramadan Sebagian berbeda ada yang mengatakan 17 Ramadan Turun wahyu dari Allah subhanahu wa ta'ala kepada beliau Melalui malaikat Jibril alaihi salatu wassalam Ketika beliau tengah bertahanus atau tengah menyepi di gua Turun ayat pertama yakni ikra Jadi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menerima wahyu ikra Beliau tidak tahu siapa yang datang Beliau dipeluk dari belakang dan ternyata itu adalah Jibril alaihi salatu Dalam keadaan takut Rasulullah malaikat Jibril berkata ikra ya Muhammad baca ya Muhammad Nabi dalam keadaan takut dan bergetar. Nabi bertanya, maaf Nabi Qori, apa yang bisa saya baca? Saya suruh baca apa ini? Karena dari kecil Nabi tidak terbiasa membaca. Karena memang masyarakat Arab tidak biasa membaca, menulis juga enggak. Kehidupan Nabi bersama orang-orang Arab Quraisy pada masa itu tidak terbiasa dengan budaya membaca dan menulis. Ketika Nabi dipeluk oleh Jibril dari belakang dan berkata, Iqra ya Muhammad, baca ya Muhammad. Saya mau baca apa kata Nabi? Ma'a Nabi Qari. Saya enggak bisa baca, saya mau baca apa? Maka kata Jibril, Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq. Bacalah dengan nama Rabbmu ya Muhammad yang telah menciptakan engkau. Dalam keadaan takut inilah kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bergegas pulang dan berlari menemui istri beliau yang bernama Khadijah. Apa kata Rasulullah sampai di rumah beliau, "Wahai istriku Khadijah, dathiruni, dathiruni, dathiruni." Ya Khadijah, istriku tercinta, selimutilah aku, selimuti aku, selimuti aku. Dalam keadaan yang takut dengan wajah yang sangat pucat, dengan tubuh yang gemetaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penuh keringat ditanya oleh istrinya wahai suamiku tercinta ada apa denganmu engkau berlari terburu-buru engkau dalam keadaan takut ada apa ini sekilas kemudian Rasulullah berkata bercerita kepada Khadijah wahai istriku Khadijah barusan aku didatangi oleh seseorang masuk ke dalam tempat aku menyepi dan dia berkata iqra dia memelukku dari belakang aku ketakutan ya Khadijah dengan sabar kemudian Sayyidah Khadijah berkata kepada Rasulullah wahai suamiku tenanglah engkau janganlah engkau takut besok kita datang kepada sepupuku yang bernama Waraqah bin Nawfal. Waraqah bin Nawfal adalah sepupu Khadijah dan Waraqah bin Nawfal adalah seorang ahli agama masa itu. Beliau adalah orang yang menghafal Taurat Beliau adalah orang yang menghafal Injil yang sesuai dengan firman Allah yang Allah wahyukan kepada Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam dan kepada Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam. Besok kita ketemunya. Tidak usah takut, tidurlah sekarang. Dan besoknya kemudian Rasulullah bersama istrinya Khadijah menemui sepupu Khadijah yang bernama Waraqah bin Naufal. Setelah Rasulullah menceritakan kepada Waraqah, apa kata Waraqah? Wahai anak dari saudaraku Ya Muhammad Ketahuilah bahawa tadi malam yang datang kepada engkau Itu adalah An-Namusul Akbar Rasulullah bertanya Siapa itu Namus? Namus itu apa? Dalam bahasa Ibrani Makna Namus itu adalah Jibril Alayhi Salam Siapa dia kata Rasulullah? Setiap orang yang didatangi oleh Jibril Dia adalah manusia pilihan Allah Setiap yang didatangi Jibril dia pasti menjadi nabi dan rasul. Wahai saudaraku anak dari saudaraku Muhammad, ketahuilah bahwa sesungguhnya sebagaimana yang telah Allah sebutkan di dalam Taurat dan Injil, engkau adalah nabi pilihan Allah. Engkau adalah rasul pilihan Allah yang Allah siapkan untuk manusia akhir zaman. Dan aku berjanji kepadamu wahai anak dari saudaraku, seandainya aku masih hidup nanti, maka niscaya aku akan membantu perjuanganku wahai anak dan saudaraku karena engkau adalah sesuai dengan nubuat sesuai dengan mubasyarah sesuai dengan apa yang telah Allah janjikan bahwa engkau adalah manusia Akhir zaman nabi akhir zaman rasul akhir zaman yang akan menerima wahyu dari Allah dan akan menyelamatkan umat manusia dari kesesatan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad